Hola, muy buenas a todos. Hoy estamos aquí en otro vídeo y muchos me decís que cómo mejoré mucho vuestro barco. Bueno, que tenéis que hacer básicamente es avanzar más en la historia y tener mucho dinero, y en las cosas importantes pues ir mejorándolas y abordando barcos y eso. Voy a hacer como por ejemplo, a ver, mira este barco de aquí, ¿vale? Voy a hacer un ejemplo y subo el vídeo, ¿vale? Ese barco, por ejemplo, mejorar la vida, los camarotes para que podáis tener tripulación y eso, ¿sabes? Vale. Están ya hundidos, ¿vale? Tenéis que hacer pues los consejos que os dicen, o sea, bueno, tenéis que hacer lo que os dicen. Por ejemplo, mata a la tripulación enemiga. F5, pues tenéis que matar a la tripulación enemiga a todos los que os digan. Entonces en este caso ya llevo 2 muertos. 3. Lo dice ya. Pues eso, ¿sabéis? O sea, te es así. Así para ver hacerlo. Pero bueno, si queréis pues incluso podéis matar a una más, 11, que tampoco pasa nada. Entonces ahora os carga y tal, y pues ahora tendréis que hacer, si queréis, enviarlo a la flota de Kenway, reparar el Jagda o reducir y reducir el nivel de se busca. Yo me voy a dejar así el nivel de se busca y lo voy a enviar a la flota de Kenway, ¿vale? Y pues después, si os da dinero y cosas, pues después venís aquí, bajáis. Aviso, tenéis que mejorar un poquito, que os vayáis mejorando igual, no os preocupéis en los consejos que os van a decir. O sea, que vais a tener que mejorar esto sí o sí, o sea, que ha sido bueno, esto es bueno, porque aquí tenéis el camarote, porque si no, no voy a poder entrar, ¿vale? Y pues aquí tenéis lo de comprar mejoras del Jagda, y pues aquí tenéis lo que necesitéis para poder mejorarlo. Y después en el aspecto del Jagda, pues aquí si queréis comprarle algo así. Y después aquí tenéis vender, podéis vender productos de caza, o podéis vender cosas de las que tenéis aquí, pero lo más importante, la madera, metal y ropa no la vendáis, y el ron y el azúcar si queréis sí lo podéis vender para conseguir dinero, ¿vale? Porque lo demás puede servir para mejorar el barco. Yo, mira, como sé con y tal, que me pilla alguna cosilla de vez en cuando, me voy a pillar. Mira. Venga. Bueno, hasta aquí el vídeo. Ya sabéis que luego es eso, subiré algunos más, a lo mejor de Minecraft, no sé, ya miraré. Y bueno, que ya está, mirad, ahí está, que le he puesto eso y os va a salir así de mejorado y tal, ¿vale? Ahí veis que pues cuando lo mejoráis os sale eso. Y pues ya está, espero que os haya gustado el vídeo, que os sirva y adiós.